Ti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, Oh, apay ngagsan naay ka. mayat matibiyag dito'y probinsya, bakat. Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastosan tayo. Ngam, ay, Ngam, anya. ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubing. Ad damat ad dumakdakkel ti gastos. Anya ti kayat mo asawan. Bakit? Anya nga ta no padasan tayo pay lang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abang krap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay lang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamat basit maurnong para kadagiti ubing. O sige, panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo iti syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Wen bakat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo iti syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ha? Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumeten, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak idi apanang tungpa na kanyak. Ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman akno kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wag gayam. Ang mga noda pa'y bakante a boarding house di tapag-abangam. Sino tagsapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudad? Wan ko ma. Padasin man man. Barang di tati ayang ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang, barok? Ay, ni nanamat. Barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Alawanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta, barok. Ay, basang ko na kuma. Kat kaano da nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyaman nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyan ang dainsan ko. Kasta ka di?
Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wana. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amo matan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing pati insan ko anya. Nasaysaya at mati ugali na angam itisika? Anya? Ay, joke lang. Si Kaki Dimet. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya ti masinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wan ka no, isumat ti kunana kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Santa pa'y mo't kat di may bagaday talakay. Ngamin, santa pa'y mo't anakit kita ida. Kaano da kano nga umay? Italawas ka nukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak? Ti ugalik? Sana siya? Si Kakit Dimet. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito ang mangisimpa iti osaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito syudad. Bayaw Elmer. Wan bayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami amabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan. Bayaw. Wan, isuan nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito'y syudad. Barang addamayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy. Bayaw. Wan ipag, husto ka, iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minang taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duwa nga ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga no tar aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya no malpas mo tar aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom idi? Aqua. Pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na laang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Kasta talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga iti pagtrabahuam ditoy, no bilang laang. Ijay mo't laang pagtrabahuan di bakla akasinsin ko. Anya? Kayat mo asawan? Agugas ka mo't iti karots? Wan manang Magda. Anong sak ijay? Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito'y syudad? Ijay pay laang pagugasan iti karots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay la ko mga rod Tamaanusam ijay.
Kumusta ti pa nagtrabahong ijaayan da Uncle James? Nasaya at mat, bakit? Anya nga iti ubraan nyo ita. Madama ti panag-tiles mi. Iswasim makit ti sikat ko. Angam di balay. May ruwamak to. Italaang daytoy. Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. Ay, naimbag na ron ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bakat. Da kami iti makamo iti kanan mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak mat ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa maturumrumar di asawa ni Regina. Pagtrabahuan na aya. Asidagla ka no ti pagububraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Kat mano ka no titangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No man no titangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na. Kasla naglastog tilangan. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to tisad na. Gayam. Construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Ha? Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam madlaw ko ama ditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan dakas nga aramidan tayo kadakwada. Ay, uray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, sa anak ngagtagtaga rin. Ay, una, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ipagbagaking kainsan Di ko na makisarsarita iti dayja Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adida kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y mapmapandita boarding house da. Isong ati ka na ayon nga umay dito No makita na asimang petakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoryana. Salbagit di kasto ya biyaga. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Anya ka mutan. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen! Naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadi kan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Ha? Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, una yan. Rabiin, ngam agsinsin nung bat paylaang dagiti agasawa di tabangir. Wen nga ron. Di agpakaturok.
Anyamot tanday ta alalaki. Tungpaan na matan ti asawa na. Ngun nga rod, kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ti makagapo. Isu akas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan kumamot akas jay. No adda parikot da. Pagsaritaan da kumaan ain bag. Di na kumatungpaan. Kaasimot ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay matkidi No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisdisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapa ak amapan agugas iti karots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng iti sugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Mom siguro, Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud alalakim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastuya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Itugot mo! Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas tiyag trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam? Anya ti kayat asawan ni Rito. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti pan nakabangkrap da Elmar kan Regina, ijay probinsya. Nagdesisyon da nga rod amapan ijay syudad. Nagsarita ban da Regina kan ti bakla akasinsin na, maipapan iti boarding house apag naadanda. Ijay syudad, iti panagnaed da Regina, iti boarding house. Nagbalin akaaruba da Magda kan Rito. Nasaya ati panakilangan ni Magda kan ni Regina. Ngam saan nga amo ni Regina at agtagibas itanda ito iti trabaho da nga agasawa. Iti sabali abangir, naamuan ni Rito ti limad a komunikasyon da Magda kan ti sigud a lalaki na. Impapas ni Rito iti sugal kan panagin inom ti sakit tinakam na iti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Panagbabayad man ng ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing? Di tugot mo. Anya? Di nakpakibyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho. Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam.
Rito, Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam ka po iti lalakim. Kat inaklon kalat iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita. Anya manen dagiti nabasak iti messenger mo. kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa. Irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla kanayon mo ti panagap-apa yung agasawa. wen nga rod. Inaldaw kami mo nga agapa. Kanayon ngamin anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na iti kanin na. Wenno si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na. Isugal na pay laeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanya kakwarta. Uray amuna nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yo. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay na ko na akwarta. Una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapa. Di dala mabain. Isu dala ti mangmang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti karots. Nakaturog da pay laeng do kas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso ak matan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istorya na, ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lat na nakastoy. Ano santi kas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laeng titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa'y laang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, daigtaman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na dayta Magda. Panawa mo ni Rito. Da kayon ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay atinong panak mutlatan Rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy. Nangag ko. At daak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan, gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngem saan mo't gayam. Iti anya pay lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pay lang at Kevin ti ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngem dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pay laang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wen manang, kasangsangpat ko laeng. Naggapuak ang nagugas iti karots. Kasta ka di. Wen manang,
Iso akita mo, nakarugrugit pa lang ti ima. Ada ka di bagasyo, ading. Awan ngamin maisaang ko itapang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga ano da bagasyo. Bumulod ako mapailaang. So katakto no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taanda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kun, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kunana, asukatan nanto, ang oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dang iti ubing. Huwag nga rod Awan ka no nga mitiyaw, awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mat ti si Daanda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Ay, huwag nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idahan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto iti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitiin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga aba. Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida. Tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo as si Daan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabaho ha. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wala na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti abang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman tibilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kat kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manan inton bikat, ha? Sige, nana. Agyaman ako unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Napay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, kat dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan da tayo dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay na kapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, nana. Ay nasaan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugimanan ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laangan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, nana? Ay na, pasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko nam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho ita. Awan nga minanti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod di ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha? Much money ako na yun ni Kevin. Iso nga amok nga ada maipautang na kan ka.
Wano, itad na paikit din Anya? Umutang ka ko na, Magda? Uwan ko ma, di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi, ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensya kan, awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang, kaya nagpauitak iti kwarta kaninanang ko. Ada na bati ang pang-allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino atan ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa ng obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinakan ka. Oh, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na manang Magda? Uwan ko maading ko, no ada kwartam. Ay, kwa manang, nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer inton madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga Rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pay kan kuana. Ay uwan narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text man ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos dito boarding house yo. Apaman na makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet lubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Ay, sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Kaasi damad. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pa'y laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Day ti utangam akwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na. Adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak na pautangan, jak amon at talaga. Ala, ingka agbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan.
Ti napalabas, kanayon ti panagap-apa da Magda nga agasawa. Gapo iti limad a komunikasyon da Magda kan ti lalaki na. Gapo iti dayta, saan anang ted ni Rito iti kwarta iti asawa na. Naistorya ni Magda ti parikot na kan ni Ivy agayem na. Ngem nasa ulang ti gayem na asinaan nalatan ni Rito nga asawa na. Nangag ni Rito ti saritaan da Magda kan Ivy. Isuan natong panamatten ti asawa na. Gapo iti pungtot na. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang, awan ti maibayad ni Magda. Gapo taawan ket nga rod ti iyaw-awa ti asawa na. Umut-utang ni Magda kadag iti gagayem na, ngem awan ti nautang na. Aging gaan ni Regina ti nakatulong kan kuana iti parikot na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Awan anyaman naman ang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tanda kayo. No dinak na pautangan, jak amon a talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanin ti pagparikutam. Ay, mapanak ka talagan. Naskan ang mabayada kun ti abang mi. Amaan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayad. Mariribukan akon a talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon ngamin ti panagapami ka ni Rito. Mababain akon di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami mutlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak nga pabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi. Nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon nyo iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tano sardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapo iti araramidam. Ha? Anya ti ammom. No sardangamon ti panakichat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apudno a panagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takas tangarod ti sitwasyon nyo iti asawam. Ay, manang, panunutam ko dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makaalakak ngamin at talaga. Kat, iba gamat Tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jay man kaarubak. Makapaalak at talaga. Ibaga na ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbaga na day jay. Gaputa umapal kanyak. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanyak. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganak laang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot, ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day di Regina. Mangdadaal mo't gayam, ti awanan bain. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita? Oray pa'y agrana kami di banyo, wano di lababo. Kat,
Kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kan kuana. Bayadak tulat ta, ah. Saan kumot nga yung baga alipata kon? Utang ko nga rod. Wan amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na, ah. Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha, papanawak ida. Anya? Jack amo, no apay akalat matan ang nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasaya at kankwana. Ay na, saan aday tati pagparikutam? Saan ko matkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin dadamag aktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madian na ibaga na kanya. Anya ngamin aya, ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbaga na ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala taag gusto kanya. Sana kas kan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo, ha? Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Wan siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami lata iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laeng. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwartak. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko ken ka? Kasta ti ibagam? Imbes apan ang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngem ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akas ken ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kankwana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan ken kuana. Isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kankwana no bilang laeng. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi di ababae. Ay, win nga rod. Jakman amu dahi di Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay tinakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbagak. Sa bagay, Awan mo ti mapukaw ka data? No di na ta kasarsarita? Anya? Kastat imbaga ni manang magdakan ka? Bakat? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agimura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kankwana. Panangisakit ko kankwana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta ka aruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kankwana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan, siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anyala ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjematan ti ibagbagana. Ay, bayamon bakat. Anya nga rod nga ay, nukas jay ti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta, agtrabaho takit di. Di mo ikan ka no, no anyaman ti ibagbagana.
kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Apay, sika, nagbalbaliw ka din? Ha? Sungbatam ti saludsod ko. Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno, Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. apay, mabain ka iti aramid mo, ah? Abay, adi ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maag Magda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawanak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at langan no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Iso akasta ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasaan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige! Pumanaw kami kadagitan nagta. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, kasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no agdaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito, pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Itamampay amay bagam kanyak ti kasta. Itamampay nga kid daw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay Magda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no diti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo tan nga agap-apa dama ng Magda, kan ti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti panaturog. Sa bagay ayun gayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumadayjay iti urnong ta. Angam, di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singirkan ko na no bilang laeng. Ay, jak ngamin kaya ta kasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali man ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika ko man ti makaamu amang singirkan ko na. When awan parikot. Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na. Ay, di mo aramidan day ta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo.
Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramiden na. No baribar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan ayan na. Siyak man ti mang singir kan kwa na. Amo na mo ti ugalik. Padasan na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Anya nga ta ti aramidan ni bakla iti panagsingir na. Papagayam, di uliwayan edenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti ima ka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikot na ken ni Regina. Gapo iti panangisakit ni Regina, pinalagipan na daytoy. Asar dengan nakuman ni Kevin. Nakuna na pa ay apanunutan na kumadag iti anak na. Ngam sabali ti panakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapalaang ni Regina. Isu akas jay ti nakunana. Gimura nga rod ni Magda, aging gaadinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaad latta as ipapakumbaba ni Regina. Itilaksid ti dakes nga aramid ti karuba na. Ita papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti ima ka. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ay na, insan, saan mong araramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakes man ti araramidan da. Pagaramidan tay latta iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Jak kaya ti kas jay nga aramiden na? Ay nanubari-bar ti sumbat na. Tung paek. Anya? Intod bigat. Siyak mismo ti mapan iti ayan na, tas siyak ti mangsingir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko, talagang isagunot ko. Makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. When insan, siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh! Apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sika mo ti nakautang? Wen, siyak tinakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak, abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw, weno inkarik abulan, apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakla! Awan ang kaitibain. Sika lang aro din tinakautang, sika pa lang tinalastog. No ti among kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpanak kit din. Anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak. Ngamin, yaw awatan ako ni Rito iti kwarta. Nalawag. Di nasayaat no kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapanagugas iti karots tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklaken ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain.
Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na dya bakla. Ngamsaan pa nga ita. Masigurado. Matungpak tumot lang day jay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno din ako naan. Akabaulan na amin at at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Diyak kabutang ida. Ha? Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Sabali at talaga itan ti panawan. No asino ti nakautang, isupay tinalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idi agkasapulan. Ay, dahi tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akas tada matan. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kankwana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo timang singir kankwana. Tasayang dayjay akwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay akwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagak ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan ka no nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso ad dinadael na? Ibagam ket din alipatak ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga amok, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Diyak kayatan asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Oh, Diyak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Ay, diyak laim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanen nga apal tayo la kadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudkat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots.
tapno at dala kwartak. Day talang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo tanti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitang danta. Nasayat no kasta bakat. Tapno at damat pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno dya ibayad tayo kung maiti abang. Isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat day ta asing-asing mo bakat. Ay katun Bayam, salud-sudak to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Day ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, adamot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta, Sa bagay. Ay na, biliba ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay mata na ko namti kasta. When, tanagbiit kayo nakaurnong. Agas manday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngem, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti carrots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurunongak. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat na Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas latay ti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kas din na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang mat iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrup pa akakalkali akaros. Ay! Podno day tana ko ng friend. Kasla kakalkali a carrots tila nga na. Umadani man ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Nakabakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ipagbayad. At dayta ka man na nakunak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kaano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amo yumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Taneda kayo laang ti saan ang nakabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laang ang ti saan. Bali 2 abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan.
Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad mi ti abang, friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nakpay laeng Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nilakay mo. Awan kwarta na. Naabak manan iti sugal. Iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam. Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod, friend. Ay, parikot ko at talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. God, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laeng. Diyak kaya ti maipada iti dayjay arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasag tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Di ka madanagan, bakat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko ng basang, agsapsapol darehin na iti daga-agatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasayaat nga ron no kasta. Nagbiit dan anak kaurnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga ron. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho laeng ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaengan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale da itoy? Wan. Nagsaritaan ming amin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da itoy. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaed. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo ita alawas ang napaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran, ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, siningir ti bakla ni Magda iti utang na kanirihina. Ngam saan ang nagbayad daytoy? Saan ang nasaya at ti panakisarita ni Magda iti bakla? Isuan natong pana daytoy. Nagtalin adlat tamat ang napakumbaba ni Regina. Nga uray saan ang nasaya at ti inararamid ni Magda kankwana. Kalpasan ti manu atawan, nakaunong da Elmer nga agasawa iti kwarta. Isu apanggap da nga agbirok iti lote agatangan da. Naamuan nga ron daytoy ni Nana Rosa. Isu anak unana a for sale ti lote ken balay a papaabangan na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Nasaya at matno kasta. Nagbiit naman anak ka urnong. Ay na, huwin nga rod, nana. Nagaganda ngamin nga agasawa. Wan nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kadamagda kan rito. Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Aywan gayam basang. Saludsudam to man kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kan dagati-gatangan da. For sale da ito, ay? Wan, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday iti abroad, nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy iti UK, ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, alangan rod. Ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ah. Wan basang, barang kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale da ito'y balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Kasta aya? Nagmayat kumaday to'y agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo anasayaan. Ay, kasaritak tuman ni Elmar, inton malam. Ulinsan, tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wan, for sale gayam da ito'y balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na, sayang. Kurang ti ornong ta. Ay, wan nga rod. Ang padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wun man ngagpayso. Anya ti amuta nga amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wan nga rod. Ay, sapay la kumaa. Aginanaak pa'y biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan apanag na idyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtalaka kada kayo. Umanugotak iti kunayo at 2 gives. Ha? Kasta ka di, Nana. Ay na, agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapu iti UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy abanag. Kan apag isuntumatan apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramidan nyo. Wan, Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang da iti balay. Iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik ita, bakat. Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo itong agab-abang? Wun bakat. Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at trabaho. Aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Puno dayta. Naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang ton da ito'y balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laangan ti urayan. Saanan ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka din, Nana? Kaya't yung asawan? Pumanaw kaming tumutan dito'y? Day tatijak masungbatan. Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anasken amabayadan amin dagiti abang ana delay. Awan pa'y ngamin kwartami.
Ngam sana bale, na panagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, nana. Alang nga Rod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin na urnungan ti abang yo. Wan, nana. Ay na, naskan amang sapol kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya. Iso anaskan ang mabayadan tayo, di talubulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Sana bale? Ibayad ko lang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mo ita, friend. Sapay nagriga ti mang sapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga Rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga rod iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo kanina na Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten! Man-mano, tikas kan kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Kat mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da kan lote. Saan pa'y, insan? Urayan tayo kanupay di anak na sumangpat nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Da tayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita. Tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, adaya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali da ita Regina. Iso asanda nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Isumot ko na ni bakla. Iso nga amok nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Apay nga inayapan nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ro ti ibagam? Salud-sudak ko man no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka diyan na ibaga ni Nana Rosa ken ka dayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inla ko ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ro ti plano ita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan nakapumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay, dayta nga ron ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw laangan ti orayan.
Sumangputan di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon aja gimatang iti day ti abalay. Wana, bareng agpaabang matlaang. Di jay kayo latta. Ay, sapay la ko mga ruta kasta, friend. Ay na, nakita kitay. Simbang pweten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay na taayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay day jay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wan sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man mat. Ay katuna, aginana ka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inal daw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa nga da ka dito, Regina. Apay, di ka kadinapan nagugas iti carrots? Wano, awanan ti carrots ang maugasan. Ha? Itaman pa akong diwalis ka ditoy. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw ditoy. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, manang Magda. Di ka mat-an-anwan Bigbigat, ngam kastamot tanti ibagbagam. Mas dawak lamin. Taitala ang akong diwalis ka ditoy. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa. Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso, kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wala na. Saan kamin anapan? Kinapudno na. Padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wala na. Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Sige, Nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ita. Sige, Nana. Umay kami, iti asawak. Anya ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa kanda Regina nga agasawa. Papagayam, di uliwayan adenggen ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wala na.
Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay metladya kabsat ko nga da di tabangir. Kanti kasinsin ko. Urayan tayo labi ida. Sige, Nana. Umay kaminto iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayan kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga itadyo ti balansyo, Regina, Elmer. Sabado ngamin ita, Nana. Isu asan ang makawidro ni Regina. Isu nga inton Lunes ton. Mala, no kasta ti kunayo. Aywan gayam, anya ti plano yun no bilang laang. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Wala na. Apay kit din asaan. Wala, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Aywan gayam, ammo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbag akamanggatang iti daytoy balay. Saan, Nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, Nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, Nana. Kamo dyanan na. Addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? Ay na, wun nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo diti syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit iti imak. Ay na, bakit? Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Ay, manulaangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wan nga rod, bakit? Ay, wan gayam. Kasanon damanang magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan, addamot ten karbangan ta amang papanaw kadakwada. Kwa? Ado ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Ang bayan talat ta idan. Kaasidamot no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no ado ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di ta idan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay! Agyaman na, kinsan. Ayun gayam, kasanong nga damagda? Ay na, papanawa mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasidamot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Ganun nagalas ti ugali da. Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adda karba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakam da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba. Naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan. Mapanunot da dagiti nagbiddo tanda.
Ay na, dagijay pa etat tao insan. Jak lapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Oh, apay ngay may ka dito, si ka Magda. Salud-sudak la kuma, noan niya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga adi mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka, ija ayan da, Regina. Ni insan ko. Ija, iti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin amu iti amin. Ha? Anya ko mati connection da Regina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahita nga minti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tap numasong batan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaam mo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa, maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo manan nagpakpakaasi, adi da kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo, no anya ti amom, tarumwara kun dito eh. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idinaminsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay da Nana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang araw din ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapu itinagalas nga ugaliyo. Ha? Gapu tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagakan kwa na asaanan. Gapu taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga Manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak apumanaw kayo. Amom, Manang Magda. Aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan. No makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gapo tadyak kayat nga adda ka apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam ada Regina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Kasta ka di. Nangalaan da ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panag-construction nila kay na Kanti panakiug-ugas na iti karots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Ison atin na yun da ng bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't day tabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan. Ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti dayto pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti kuna ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo. Anya ti planong ita insan?
Ay na, pagtalawom ngamin idan, ta isupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mang sapon dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ron ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa. Sa bagay matkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Oh, apay nga itay kapay lang dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at nga inaramid ko kan kuana. Pasig a pamadakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensyak. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. Ay, katmapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat na ita na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunik. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Ala, duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan na kami kuma, Elmer. Regina. Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbaliw mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkid-kid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda? Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. Kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawon, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y aging ga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay, na, agyaman kami unay, Regina. Talaga nasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? Wen friend, pudno ti bagbagak. Darihina, isuda nga agasawan ti akin kuko iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbag man ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbiddutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti Husto ka, friend. Kat, kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalatang agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalatamot gura da kada kami. Maawatan mi da kami nga rod tinagbiddo. Katuan anya ngay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Uwan gayam. Itang haal daw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito'y 3,000. Ang kagbayad. Nakababain ka da Regina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang akpay lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad doon. Tanakababain nga agpaiso kada Regina. Amo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha?
Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang yo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Oh, apay akas ta tilanga manang Magda. Kasla makasangsangit ka. Uwan nga Rodrina. Sobramin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot siyo. Manang Magda, Nagsingpot ka unay Regina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. ala, di yun pampanunutan dayjay, manang. Napalabas ang dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.